Bueno, acá estamos viendo un hormiguero gigante, que si está compactado, pero si saldrían, salen igual que este también. Que hasta le creció pasto, pero si vemos acá uno que está más blando. Las hormigas son muy grandes, a ver si podemos ver algunas. A ver. Allá, son hormigas gigantes. A ver si acá vemos. Acá estamos, por acá, a ver. Bueno, son de las hormigas grandes, igual me parece que están por este lado. Estos chicos no hagan en sus casas, ¿sí? Es para ver las hormigas nada más. Pero estamos en el monumento histórico, en las ruinas de San Ignacio. A ver. Mirá cómo queda compactado, es increíble. Bueno, son las hormigas grandes. A ver, por acá que hacemos un agujerito. Último intento. Te pican una de estas. Bueno, están bien abajo, por lo que vemos. Bien abajo. Bueno, lo que les quería mostrar son los pájaros que hay. Escuchen el canto. Estos son los mismos pájaros que hace mucho tiempo y desde siempre habitaron esta zona. Hay jilgueros, hay renegridos y bueno, toda la vegetación. Es hermoso escuchar el silencio, más allá de que hay mucha gente, hay mucha gente de todo el mundo visitando este lugar, pero de repente aparece la paz de los pájaros, de los insectos que se escuchan. Ahí está. Y uno es parte de la naturaleza, en un lugar donde han pasado muchas cosas. Ha habido también peleas entre los diferentes grupos. Los jesuitas eran atacados por los bandeirantes, que eran de Brasil. Pero después también podemos escuchar la música que ellos hacían junto a la naturaleza, con violines, con instrumentos autóctonos de la zona, con las misas religiosas que sucedían acá frente mío. Un lugar lleno de paz. Seguimos recorriendo para que ustedes mismos disfruten de este paisaje maravilloso y escuchen, ahora solo escuchen.